Hola mis traviesos, ¿cómo están? Bueno, estamos hablando pasito porque el día de hoy les traemos un video que es slime a escondidas. Entonces vamos a empezar. Bueno, para esto necesitaremos pegamento. Vamos a hacer todo diferente. Necesitaremos detergente de este para la ropa, que es Ariel, o si no, líquido para los pupilentes, bórax o algodón para planchar. Talco para pies, no perfumado, no, porque no funciona. Entonces este talco. Utilizaremos un bowl y palitos. Entonces lo primero que haremos va a ser echar nuestro pega. Trataremos de no hablar mucho, ¿bueno? Miren esto. Está muy chévere. Bueno, vamos a seguir echando nuestro pega, que ya se lo echamos prácticamente todo. Listo. Ya nos está quedando algo así. Lo siguiente que vamos a hacer es tinturarlo. Yo lo voy a tinturar de morado y yo lo voy a tinturar de verde. Y vamos a echarle oh my god, esto ya es slime. Miren, esto está muy raro. Bueno, miren, la pintura es como el activador. Está muy raro. Bueno, así me está quedando. ¡Uy! Oigan, esto está demasiado raro. A mí me está quedando de este color y a mí de este color. Nosotras no le vamos a echar glitter, pero si quieren le pueden echar escarcha o lo pueden hacer crunchy. Creo que estamos hablando muy duro. ¿Y qué persona? Sí, está mi tío, que es el papá de mi prima. Están mis abuelitos. Está mi primo, mi otro primo. O sea, mi hermano. Ajá. Bueno, ya es hora de aplicarle el detergente. Vamos a ir echándole poquito a poquito. Bueno, no tan poquito tampoco. Ya, por ahí. Yo le echo, tranquila. Ay, muy Lara. Ok, le eché un poquito y ya es slime. Miren, yo le eché... ¡Ah! Perdón. Ok. Siempre nos pasa lo mismo. Ay, Jesús. Miren, miren esto. Miren. Ay, Dios. Ay, Dios, ay, Dios, ay, Dios. Bueno, vamos a mezclar muy bien. Listo, mis traviesos, ya volvimos. Y ahora lo que vamos a hacer es echarle talco. Un poquito. Miren cómo me quedó el color. Me encantó. Está muy bonito. Miren. Ups. Ay, la fanática del talco no hace nada más que echarle mucho No, talco. miren, le eché poquito. Pero comparen eso con esto. Les hice un corazoncito porque los amo. Le queremos agradecer a Naila Kimberly porque se suscribió a nuestro canal. Muchas gracias, Naila. Si no han visitado su canal, visítenlo, suscríbanse
y denle muchos likes porque hace videos súper chéveres y súper entretenidos. Te amamos, Naila. Miren. Vamos a echarle un poquito más de talco. Y si todavía no se le... Espera, viene alguien. Siento que alguien viene. No. Bueno, si todavía no se les hace, van a agregar un poquito más de detergente o de su activador de preferencia. Nosotras pues siempre lo hacemos con detergente porque es lo más fácil de conseguir. Y pues a nuestra familia no es que le guste el slime. Entonces por eso decidimos hacer slime a escondidas. Los videos pasados de slimes no los han dejado hacer. Hasta que ayer Algo dramático pasó. les preguntamos, ¿podemos hacer slime? ¡Ay! No más merjurjes. Ese es el apodo del slime, merjurje. ¡Ay! No más merjurjes. Lo único que hacen es desperdiciar las cosas y manchar. Y plata. Y plata. Siento que alguien va a venir. Sí. Bueno, a mí ya se me hizo el slime. Se me partió el paleta. O sea, Van a sacarlo y empezar a amasar. no, ya, se me rompió. Fuera, palito. No. No grites. Ups, Es que se nos olvida que esto es a escondidas. lo siento. Esto está muy chévere. Me tocó con el otro. Siento que alguien vino. Mejor dicho, le voy a echar llave a la puerta. Ya vuelvo. Y ya me quedo con ustedes, traviesos. Ay, no. Es que siento una fuerza muy horrible. Ay. Ok. Estos traviesos. Mira, está súper chévere este slime. Pero vamos a pasar otro palito a la señorita. Ya vuelvo traviesos. Espérenme. Se le pegó el slime horrible. Volví. Siento como unos pasos rarísimos. Estoy asustando. Yo también. Siento que alguien va a venir y no sé. Ay, no. No sería lo peor que nos pase. Pero es la colchoneta la que nos está asustando. Bueno, le echaremos un poquito más de talco. Y vamos a mezclar. Mientras que ya masa con las manos, yo sigo con el paleto. ¡No! Y ya le va a quedar. Bueno, a mí ya me está quedando traviesos. Le voy a echar un poquito de detergente que está por aquí. Y vamos a mezclar. Bueno, como ya llegamos a los 10 suscriptores, gracias a Naila, hoy vamos a grabar 2 videos, que es pues este. Y les vamos a grabar uno de adivinando El Roll Yourself Challenge. Entonces, si ven este video, por ahí en unas 2 horas ya estaremos subiendo el otro. Entonces no se lo vayan a perder porque pues nos vamos a divertir mucho haciéndolo y nos vamos a esforzar también mucho haciéndolo. Dejen abajo en los comentarios quién va a ganar. Traviesa 1, mi prima. Traviesa 2, yo. Ok, ok. Mira. Esto está muy chévere.
Miren, traviesos. Ay, Dios. Miren. Bueno, traviesos, así no nos quedaron los slime. A mí pues me había quedado este. Y a mí así, verdecito, qué lindo. Bueno, si les gustó este video no olviden darle like, suscribirse y activar la campanita de notificaciones para ser parte de la familia más traviesa de YouTube. Bye. Casi se pega.